Aku balum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang. Apalagi kalau sudah mandi, tuntuang, pasti mirip Syahrini. Itu ni Syahrini kah? Kalau urang lain maliekku, tuntuang, badak yo sabana tabak, pipa karuang nomor 5. Ha. Tapi kalau langsuang di iduang, astagfirullah baunya. Kalau cowok ganteng yang lewat, aku aniang jenyeh. Iya. Kalau cabiak gaek yang lewat, aku acuah jenyeh. Nan penting indak manggaduah urang, walau acok galak surang, mancaliak asoy tabang, bia sangko urang isil dalang, nan baduo ko sato dalang. Eh, dalang tu, eh. Kalau ndak dalang, manga tagak. Bisa dalang dan dia sini, ya. Biasanya napa bakawan di situ orang dalang, ya? Ndak ada, orang dalang, ndak bisa. Jangan, jangan, kami ndak dalang. Pulang, pulang, pulang. Oh, oh, kita dalang ni. Pulang, pulang, pulang lah, pulang lah. Ndak bagi honor dah. Nan di bawah bisa sato nyanyi. Aku balum mandi, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang. Apalagi kalau sudah mandi, tuntuang, pasti mirip, mirip Syahrini. Ah, hampir lah, hampir. Kalau urang lain maliekku, tak tuntuang, badak yo sabana tabak, pipa karuang nomor 5. Ha. Tapi kalau langsuang di iduang, astagfirullah baunya. Aku sorang, eh. Aku, eh. Kalau cowok ganteng yang lewat, nan ganteng, aku acuah jenyeh. Iya. Kalau urang gaek, gunci yang lewat, aku aniang jenyeh. Nan penting indak manggaduah urang, walau acok galak surang. Tak tuntuang, tak tuntuang. Bia sangko urang awak dalang, hei, tapi hati sil sanang. Yes. Cak ado lagu itu ya? Malan, Cak. Lagu rusak namo itu. Itu lagu rusak namo, Pak. Jan bali lo kaset deh, Pak. Oh, Pak, jan bali lo, Pak. Ya, mambana awak, Pak, jan bali lo kasetnyo, Pak.